Cakap tadi by Gobind Singh, parti berpengalaman. Pengalaman apa tau? Tipu rakyat, janji kosong, janji mau hapus tol, mau buat RCI untuk Teo Beng Ho, mau buat RCI untuk Kugan, mau buat RCI untuk itu Indrani punya anak, macam-macam, janji mau hapus GST. Ada lu punya amoy-amoy sama lu punya itu Lim Guan Eng nyanyi lagu ABCD, GST punya lagu. Last apa lu orang buat? Lu orang main sama rakyat Malaysia, kasih buang GST, perkenalkan SST. Sekarang sudah jadi 8%, 2% lagi mahal sama zaman barisan. Memang lu orang pengalaman. Janji kosong, berdiri dekat tol sana, janji mau hapus tol. Lu dua orang, janji dekat itu kaki bukit, wawasan pusat Bandar Puchong sana. No development on the hill. Over my dead body,